mwakankhani ya muri komatipereka panopa umene tiyende nawo mu tsiku lalelo lino tsiku lalelo kuyaka moto lelo nde kuyaka moto moti ayirane nazano aja kuti adza akhale pompa aronere nawo zimene tikurane tikukambirana nkhani ya leloli fwasi moto wamasewera ato menewo ndi zinthu zimene zikuchitika masiku anowa zimene zikuchitika ndi zimene timazibweretsa pano kuti tizikambirane tizizukute kuti taonani kodi apa pali bwino kapenayi ndiye ife timazitenga kwa Malawi kuzibweretsanso kapena kuzivunganso kwa Malawi nde lalelo tikutero ndithu tikapereka mutu nambala imene ili pansi pakanema wanuwo ndi pamene mudzitumizira ndemanga vungani ndemanga yanu kutinso Amalawi amve kuti inuyo mukuganiza motani pa nkhani imene yawachitikira ena ake fa zinthu zomakhala kuti sizili bwino mbali ina ake wewe zikakhala kuti zili bwino zizoti mbali ina ake sizili bwino nde munthu amene uja amafuna chilimbikitso kwa munthu amene akuoneka kuti zili bwino kapena amene anadutsako ndamamuuza kuti apa sadandaula tayenda nechonchira ndetu sidati ine sidatele ndipo ndinathana nazo yonchi ine bwanje mutatele mwakonzeka kodi lero inu ife nde timakhala okonzeka nthawi zonse monena zona ife nde tikutsindika lero kuti lalelo lachitatu osayiwala Monday Jamaica nthawi yomweyi 2 o'clock mpaka na 3 o'clock amabwera ndi nkhani zokhudza sports fwa ena mapezeka malingana ndi mipira yomwe magundika mkatikati mwa usiku anthu muli mtulo muli mkafe simukudziwa kuti kodi ziurani kunjako Jamaica ndamene amazizukutanso zimenezo nkuzivunga kwa Malawi ndekuti ndi Monday limene lolo amene mumatsata mpira kuti kodi mpira ukuyenda bwanji mdziko muno kapena m'mayiko akunja Jamaica ndamene amapereka ma updates komanso lachiwiri amene timatsata zokhudzana ndi ndale Tom Kamanga amabweranso 2 o'clock program imwe ya Visual Radio lalero ndi mmene tandenera kandi mmene somukuonera kuti kutsogoloko Mr. Billionaire ndikalonga akonzeka kuti akambe nkhani zokhudzana midzi milaga majombo ponyadira nyamaranso amangoti zamugero ndi zimene timazibweretsa lachinayi chimwemwe pahuwa amakhala kubweretsa nkhani zokhudzana nzansangulutso zokhudzana nzansangulutso ndekulilimo umenewo kandi zoyimbayimba kaya ndi zokhudzana ndi zisudzo zosiyanasiyana entertainment imene mabwera ndiye ambiri mumayamba kuti tavungani nyimbo awulo amene onde aini yake amvunga nyimbo kani program yawo ndi yaza nyimbo basi yaza nyimbo imeneyo nkhani yake ndi mawa lachinayi lachisanu amadzatsenderanso nkhani za sports patali Tom Kamanga amabweranso ndi kuti Amalawi amvetse zokhudzana ndi mpira tikutero komano tisanayambe kufotokoza za mutu umenewo malingana kuti anthu mitima yatenthana kuti kodi zikuti bwanje lero uli funo akambe kuti chana amene angobwera ndikulongolola mwina nkuteka ina mumadutsa pena pake mwangoona ko kaya ndi pa shop kaya ndi nyumba ya munthu makachiyeza koma mukupita kuti koma program ndinafunitsitsa ntaonera tikupezekanso pa Facebook komanso pa YouTube GBSTV or GBS Your Family TV kumene koko mutipezanso online ngakhale so GBS pa YouTube tikupezekanso mutipezanso kumene koko lalelo lituti lichikwanekwane chabwino watsala bwanji tingomverako kanyimbo pang'ono akaka mulungu kanyimbo kamulungu tizimuke kaye family mai ndi mwamba tingomverako pang'ono
kabwino kwambiri kameneko koimbidwa ndi Magin Magin Maputwa akuti moyo ngwabwino kane ndiona moyo ngwachani kodi moyo ndendo wabwino nkhani twili pano njakuti moyo ngwabwino pamene uli moyo ngwabwino ifeyo timakhulupirira kuti pali zinthu zina zake pasi pano zimene zimathandizira kuti moyo ukhale wabwino kane ndiona chifukwa akuti atamulenga munthu mulungu anati kuti sikudali kwabwino kuti munthu akhale yekha sikunali wabwino kuti munthu akhale yekha chabwino ndi moyo kuti ukhale wabwino pakufunika munthu timupangire nthiti yake ndikenako atayilenga nthiti akuti zili bwino nthiti yalengedwa ili pambalipa moyo ngwabwino tsopano akhane ndiona nde ena tsopano ali nawo nkhawa kuti koma mutu wake uti chane inde tili panopa kuti tifotokozere za mutu umene tinanena uja kuti tikamvera nyimbo tifotokoze pano mutu wakewo inde ena nkutheka kuti tangochuna kumene kanemayo ndi GBSTV ndipo program ya Visual Radio lalero lachitatu ife timabwera ndi nkhani zokhudzana zochitika m'maderamo midzi kapena makomboni milaga mmene tikukhalamo mageromo chamukugedwa uko zachitikazo timabweretsa panopa ndiyeno kuseliku kwachitika nkhani akuti achikulirewo amusiya nangati zichilotchula dzina ayi okay amusiya pamawa tisatchule mayina tingokamba nkhaniyo imene ilimo amusiya mkazi chifukwa choti wakana kulowa chipembedzo chawo wakana upita kumpingo kwawo ndinu zotsatira zake amusiya sanachite qualify chifukwa iwowo mkazi amamfuna ngokuti adzathe kuchita qualify pamenepa mayeso alephera amene walephera ndamusiya ndi nkhani kumari ndizoona kuti tiye chikondi chizithapo malingana nkuti tikulekana chipembedzo kapena tikukana kuti wina alowe chipembedzo cha mnzake ino mukuziona bwanji kumeneko kumeneko nkhani mukuyimva bwanji athandizeni anthuwa munthu amayiyo ali ndi nkhawa kuti kodi zimakhala choncho nkhani zachikondi kuti munthu kangokana kulowa kukachisi kwawo kapena kumpingo kwawo chipembedzo chawo ndiye kuti basi tikuyenera kulekana nde ino muziona bwanji kodi tilekane chifukwa choti tasiyana chipembedzo kapena tisapeze mwayi wawa chikondi chifukwa choti chipembedzo chimene amene tikumufunayo nchosalingana ndi chimene ife tili ino mukuti bwanji nambala ndimene lipansi pakane mawano mzanga please yes monga mwa nthawi zonse munthu amene amayenera kuti ayambe kuzukuta nkhani ndi amene tili naye apa ali pambali anthu asanayambe kuvunga fa atethetsa apa atethetsa ma SMS ngakhale kuyimba kumene so tisadapite patali iwe m'bale wanga ukuiona bwanji nkhani kodi zimenezi izi olo zikanakhaza chitikira iweyo polisi ukanaziona kuti ndisabombo fachoti yadi tasiyana zipembedzo kapena pala kuika sizimayenera kuti tileroyi iwe kuiona bwanji nkhani kodi abambo alakwitsa kumusiya mkazi foti wakana kualondola kapena akhonza nkhani ndi mmene lilimo mmene ndikuonera ineyo maganizo anga sibwino kuti anthu tisiyane chikondi chithe chifukwa choti tasiyana zipembedzo takhali kuona madera amwathumu muli anthu oti amayi amapita mpingo wina abambo amapita mpingo wina anaso nkusankhaso mpingo wawo koma osawuchita zinthu zimodzi mwandikumbutsa pa anapa makolo ena amafika ponena kuti amene si mwana wanga chifukwa chakuti sakupita nawo kumpingo kwathu kumene madalawo adachita chisankho
nkuthekanso kuti chisankho chimenecho sanachilowe chifukwa cha makolo adachita chisankha okhali mnyamata komano apa akumulusira mwana chifukwa chani ukutuluka pa ndi kukalowawo zimakhadi choncho komano khana chipembedzo nkhani timene mapitochi kutchalichi kakunzikiti nkhani ndi chipulumutso so aliyense amakhala ndi chipulumutso chake ngati inuyo mukuona kuti zanuyo ndosochera kamina chipembedzo chimene anasankhayo ndi chosochera muunikireni bwinobwino komano senkhani kuti ikhudzane ndi chikondi kuti chikondi chisokonekerepo zathapo basi chifukwa tikusemphana mpingo ndi wachipembedzo china inenso ndi wachipembedzo china ndiye basi zathapo fani zathuyo mwina amatikonda kwambiri timpatsa heart break timuswera mtima ndenkhani oswera na mitima moyo ngwabwino nyimbo tamvera kayo ndeti kufuna kuti timuswereso mtima munthu nde zimene sali bwino kozi ndakumbukirako mudzima kwathu of course ine nthawi imene nali ndili wachichepere kumano nkhani nayi jajano nditakulirapo panali family ena yake anali pa ubwezi banja la mamunayo anali mpingo wina kwa mkazi kusa analinso mpingo winaso ndana ali pa ubwezi kuti anawa ndana akondana ndikupanga zoti ife ndi tikukwatirana ndikuyamba ulongosolano kuti pachitike ukwati zadongosolo zijano nkhaniyo ndakavuta ku makolo makolo awa akuti ayi mwana wathu sangatuluke mpingo wathu akhale mu mpingo wathu omwe mwana wanoyo atilondole ifeyo kwa mamuna kumeneko kwa mkaziso akukanaso ti ayi mwana wathu sitingamulolese kuti atani kuti apiteso chipembedzo chimenechi mamuna alondole kuno zinapeza zoti anavutana pana banja linathetsedwa ubwezi unathetsedwa kuti basi so mkaziyo anavutika ndi heart break anavutika komabe anapezera anakwatira chabwino koma mamunayo pa anafika zaka 45 asanakwatirise faiyo maganizo make nezoti amangona ngati basi chikondi zinthu zoyipa kwambiri anasoledwa mtima kutenga ndi makolo chifukwa kenenso ndikuzibhakira zoti anthu osiyana zipembedzo sangakwatirane sangapange banja kapena sangakhale mchikondi komano titha kuti dzingo alola anthuwo wina atha mapanga mpingo wake chipembedzo chake winanso chipembedzo chake koma chikondi ndikukhalapobe ndikumayenda bwinobwino chiliyonse ndikukhalaso mosangalala bwinobwino ero nzanga nimene ndingakambire kwa pano okay tingonenako pang'ono apa mumafotokoza zakuti makolo ndi amene adakana makolo ndi amene anatani adakaniza koma anawo anali kuti iwowo alilede kuti ine ndipanga china chilichonse komano makolo ndi amene anavuta ndikuti apa tikupenzanso kunena kuti makolo ndi amenenso nthawi zina amachikokomeza chipembedzo makolo osu ndi amachikokomeza nanja akhalota iwo anabadwira momwemo ine ndabadwira momwemo sindingaloleso kuti wino chongaso mwazi wanga akachoke momene momo chifukwa nkhani ya zipembedzoyi ndimayiona kuti ndiyovuta kwambiri chifukwa kuti pali magulu ena kapena mipingo ina imakhulupirira mwa iwo okha kuti mpingo wawo ndi umene uli ndi chipulumutso kuposa mpingo wina uliwonse nkhaniyo ndiona maona kuyiwala zonena zokuti mpingo umene usadabwere kudaliso ena amene amanena kuti ifeso mpingo wathu ndi umene uli ndi chipulumutso inayo seyo akakhazikika ponena kuti mpingo wathu ndi umene uli ndi chipulumutso amakhala kuti iwo aja akhala mu chimenecho ndipo mwana akamatuluka amatchedwa kuti warayika nkhaniyo ndiona dzina limabwera dendi limene lolo kuti mwana uja warayika walowelera even kayata makayankhula malilime kayata makapemphera chogwada kaya choyimirira komano mbali inayi imakhulupirira kunena kuti mwana uja walowelera ndiwochimwa basi nde izizi ndi zimene zimapangitsa kwambiri kuti makolodi afike ponena kuti sitilola ifeyo iwo kwene okhale muti mumpingo umwe uchitengera chipembedzo kufika nacho kuti sangasunthikeso hana ndimene zimakhalira ndithu so tingowerengako pa bwera SMS apa uthenga wa manja umene wabwera funika tiwerenge osayiwala Malawi
program ya visual radio pano pa GBS timakhala lalelo lino lachitatu tukamba nkhani zochitika mwina wina wangotsekula kumene kanema kumati kodi arafuna dziwerenga chani tufuna tiwerenge apa ndi ma SMS ndemanga zimene anthu akuvunga malingana ndi nkhani mmene akuyimvera nkhani yake ndiyoti chani kodi ndizoona kuti mpaka na ubwezi uthepo chifukwa chokuti wina wakana kulowa chipembedzo cha nzake kodi mukuzisakaniza motani kapena muzisiyanitsa motani chipembedzo ndi chikondi inu muziona bwanji kodi ndi zabwinobwino kuti ayi tikuyenera kuti tizikondana chipembedzo chokha kapena funika tizipembedza tizikondana aujeni mpingo salowelelepo tikhala chikunja tukharuka kapena ino mukusiona bwanji I remember munthu wina anazanena kuti inapeza nyamata wabwino orandi kwatire koma vuru anali wachipembedzo chino ndenu muziona bwanji akuti tiwerenge apa kuti ine Wilson Chimwala kuno kulilongwe apopo bamboyo sadalakwitse chifukwa munthu oti mumakondana mumayenera kupanga zinthu zimodzi mawu amati mkazi ayenera avere tiyamikire a Wilson Chimwala kuchokera ku Lilongwe tiyamikire fwa chande manga yanu mwamva Wilson akunena kuti sanalakwitse mkazi akuyenera kuti kumvera mpepo linaradzimvera wachita kuseruzika papa zona moyitana kuti ukalowe kumpingo wanga akukana ngani tuyi kutero mukumva please khani yoti ndendaiva mari umpukireso kuti malembo omwe amene oti simphamvu sinkhondo ndeniyo munthuyo malo moti moyankhule modekha bwinobwino mukupanga fosi pamene mulunguyo ntchito amapanga yekha mulungu kati tima ausungunula yekha alondolapa mbowa zinthu ndi pang'ono eti komano ineso ndigwirizana nazo kuti chikondi chifike poti chatha chifukwa choti asemphana zipembedzo mukwatsutsa Wilson Wilson Chimwala akulira ina Wilson bepata madutsutsana nalo komano nthawi zina zake mokambazi ndizanzelo ndithu eti komano ngati nokumbali ya ineyo ino ndisinagwirizane nazo chabwino tioneso uthenga wina apa akuti sibwino kusiyana koza aliyense amakhala ndi choice yake ine Debola Magi Debola sili kudziwa kuti mwatumizira kuti komano ndemanga yanu yafika ndipo tiyamikire kwambiri iwo watu Debola anena kuti sibwino aliyense ali ndi choice yake amene wandine utagwirizana akutanthauza kuti tingathe kumakondana koma wina lese munsiye akachite chipembedzo chake kaya amachita chipembedzo chorani ntayena ameneyo akapange ziti komano akabwera ku nyumba adzaonetsetse kuti zisapanga affect chikondi nangisi chimene chimachitika nchonena kuti mipingo ina imatha kuwauza azimayi makamaka tinene azimayi fa azimayi kwambiri kutengeka azibambo ati kutengeka ndi amene amakhala ndi mavuto ambiri azibambo fe chimene chimachitika mukati mupemphere ndi nthawi zambiri ndi ntchito zinthu ziyende bwino ndalama tsono azimayi anaja timasiyirawa khomo lija timalisewa namakhala umene majaba apempherere mwana atani chifukwa choti anaja amakhala ndi ndani nzibambo amangoyenda akakhala 1 week komano nzimayi akakhala bwanji 1 week ali ndi ana ang'onoang'ono so apopo mpofunika kumalingalira adi unena kuti zipembedzo zina zimatosokoneza mawo pyeza ndani azimayi mofunika mutili amuna anu ali mchibwezi zimachitika zipene izo ndi zimachitika pamene alibe koma anofuna kungotchuka kuti ife ndi maprofeti kanero ndiona chifukwa pali mipingo ina tipota khatu kuziona m'mamidzimo zimachitika zimenezo matayi amayi mwina ambopanga mwano pakhomo ambochita zinthu zina zake kuchita kusaweluzika ari kumpingo kumene ndikumapita andiuza zakuti aprofeti akuti andiuza zakuti zokhudzana ndiwe ndo apopo zapangisa kuti kusemphana kwa zipembedzo mwina nzibambo endo chipembedzo china nzima yonse foto ambaso kupiraso kuzipembedzo zinaso wakaphunzirako chikhedwe cholakwika ndipo wava mawu olakwika kumeneko wabwera pakhomo zinthu zija zamangomborani kupanga affect chikondi chanu pamene paja chikondi chanu fa choti anthu aja
ali kusiyana chipembedzo ndoti nkhani tikaiona in both angles chifukwa akanakhala kumodzi ose aja ali pamodzi akanakangolandira mwina malangizo apamodzi koma foti wina alowera uku wina alowera uku amva zinthu zosiyana zinthu zimene chazi zikuwapanga affect maganizo awo chikondi chawo zapanga affect maona so tiwerengenso utenga wina kuti ine Howard Amon Matonga ine Howard Amon Matonga kuno ku CZ walala pamene potu bamboyo sanalakwitse chifukwa anthu amene akukondana amayenera kupanga zinthu zofanana iye tiyamikira Howard Amon Matonga chifukwa cha ndemanga yanu imene yafika ndipo amalawi amva mmene timawerengira msitina nene kuti ena ake tinawerenga matemwa kuti no koma tikuwerenga amalawi akumva amen ndende manga yawo yakuti sadalakwitse kusonyeza kuti Howard ali mgulu lomwelo la mkulu uyu amene waona kuti kuli bwino zingothapo basi amene wali kubaki ari kona nkhani zipembedzo yodi ndi momoja ni makambira moja kuti zipembedzo zinadi zikusocheza anthu ndezimene zomapangitsa so affect chikondi kuti mene chimendera chikondi mbuyo ndi nthawi ina yozoti zikusiyana chifukwa cheziphunzitso zimene akufochoka mmipingo komano sinkhani yoti anthu itosiyana inaposiyana napo sindukizana nazo mano khani mabange pointiyo ndabwino ndikukizana nawo mano poti atofa poti ndithu asiyana anthu oti ale so ambo panga zake neponde sindikukizana nazo okay tionele manga yayena tione mwina akutsutsanisoni watching from capital city Lilongwe mumakwana guys koma nkhani ndi chikondi chipembedzo sichoyenera kulepheretsa chikondi takuswani bwana Daniel and please iti amikire fajande mangano koma simunazitchule ndikuti usuzumira kuti dzina ndi ndani koma simunazitchule koma nonde manga yanu yafika Malawi aimva kunena kuti nkhani ya chipembedzo isalepheretse chikondi chifukwa mtima umatha kukonda uyu ndenda nkonda mtima olota kumana ndi wina ndodani iwe umangolingalira yemwe uchi chifukwa ngoti uyu bora ansena amwe akazinda ambiri uyu ndikuti ndiwe wachimasomaso koma foka mangoti uyu walowela ndo wachimasomaso koma mtima umanena mmodzi kuti koma amene amakhala bad umayesetsa ngati wapadziwa umadutsa ukhala kutali bwanji chiliwiro konkuja kuti ine ameneyo ndifuna ndikarani ndikamuone ameneyo mtima ukomba bekwa kuti komwe uja ndipo mtima pamene paja sutsutsika kukanika kudya munthu mangoganiza usiku kulingalira zoti ndimulora bwere kumalopo okay ndemanga ina kuti ine Debola Yahaya ine Debola Yahaya Phiri from Nchewu abambo alakwitsa chipulumutso ndiweka munthu sadza kupulumutsa chifukwa cha munthu sadzapulumuka chifukwa cha mpingo ndiye aliyense ali ndi chisankho chake ngati ineyo amuna anga ndi ACCV ine ndimapita ku service day koma timakhalanso bwinobwino yayi tiyamikire chifukwa cha ndemanga yanu a Debola Yahaya Phiri kuchokera komwe kunchewu kuchiphirira komwe kunchewu komwe kasana nene kaya ndi masasa kaya kampepusa kaya kwa memory makongwala kumeneko nde nakasisana nene kaya kumatanya dila ndithu ndithu cha ndemanga yanu a Debola Yahaya Phiri yayi mupereke moni kunchewuko mano mwamva a Debola kunena kuti iwowa ndi ACCV amuna amapita ku CCV iwowa service day koma kukhala bwinobwino chikondi zabwinobwino zikuyenda akamati kumpingo kwathu afuna chitupa chikuyenda so kuku ya chitupa akupereka ukuswa akambaso zayi so za sonkhanwa misasa akupeleka chimodzimodzi tiyamikire amene wawa ndifundo ina jakhala chitsanzo yaye chifukwa
andibhakila mina chifukwa anthu amipingo yosiyana CCP komanso Seventh Day imene ndi mipingo ikuluikulu muno mu Malawi mukunena so mwina muthopiza kuti abambowa kuti akakamiza amayi ayi 10 ndikalowe ku CCP ameyo akukana kuti ayi ndo Seventh Day amayi waso sangakamize so abambowa kuti apite so kuyani ku Seventh Day abambowa ano kuti ayi ndo yani ndo CCP komano chikondi chikuyenda bwinobwino palibe chimene chikusokoneza kusonyeza kuti chikondi chawo ndi mpaka chipembedzo sokurana sichikusokoneza yo ali mu chikondi chipembedzo sichikusokoneza koma onsewo nkhani yawo yauzimu ikuyenda bwinobwino mukutero akode ndi kumpingo wawo amene akupita chiphutso imene akulandira CCP awaso chiphutso imene akulandira so ku Seventh Day chikondi chawo siziwapanga affect moyo wauzimu kukula bwinobwino akhala mosangalala so ineyonso asundukizana zoti anthu afike poti mpana asiyana mukutero fire yankhani yachipembedzo iya tingomverako kanyimbo apa ka Joy Icon featuring Zeze tikatero tibwerenso pano.
yayi kanyimbo kabwino kabasi kameneko akuti limodzi ukanditenga bwino kudzadya nane kuli kose limodzi. iyayi amene ndi mmodzi mwa oyimba Joe Icon amene akuchita bwinonso ku nkhani ya mayimbidwe mothandizana ndi Zeze Kingston. Anyamata amenewa mudziwa kale ku nkhani ya mapiano amapha osati masewera. Sanabwere kudzacheza pa nkhani imene. Sanabwere kudzacheza. Sanabwere kudzacheza. Iwo adati akudzaimba akudzapha mapiano udzapha sound. Ndipo kale ndikukumbukira kuti ife nyimbo za ku Malawi tinaibe nazo chidwi timakonda za Zambia yani za Johnny ya Nigeria zimene timamvera makamaka America mpaka nazafika pona kuti kumati kodi ku America panopa ndani amene achita bwino pa music anthu osadziwa mapudite adasowa kalekale fo cha nyimbo za anyamata anyamata kuti iwalitsa nyimbo za kalekale kuti mapano pamene zilino bwino anthu tizimvera za kwathu faza konja zija zimatisokonezaso zoti anthu tsatira makhalidwe akonja amene tikuona mu nyimbo muja sokoneza chikhalidwe yathu kumalawi kunoko pano pazili bwino fora anthu ake otisangalatsa tili nawo kwathu konkono ku Malawi akutivinitsa konkono yayi tiyamikire kufa cha mayimbidwe amenewa tonse pano mmene mukutionera pano takuungana kuti tikambirane nkhani imeneyi mnde wina sakudziwa kuti kodi nkhani yake imene mwakunganirana nditiyo ndangochuna kumene neyo kanemayo ndanchuna kumene tati ife tikuno takumana pali Mr. Billionaire komanso Kalonga ndi mudziwa kale mafumu ali pano senkhani zibwana ya nkhani yake ndionena kuti kodi chipembedzo chizisokoneza chikondi pakati pathu chifukwa tu odandaulawa akuti abambo andisiya ine chifukwa chakuti ndakanawo alondola kukamba kwake nkumati asiya mkaziyo chifukwa kuti mkaziyo wakana kulondola abambo ku chipembedzo chawo kukachisi kumene amapemphera. Ndeno mukuiona bwanji nkhani kodi munthu amene tikondana naye tikuyenera kuti tinkonde yekhayekhaya amene ali wakukachisi kwathu amene timapemphera naye wachipembedzo chathu kapena munthu tikakumana naye analisi wa chipembedzo chathu koma tinkakamize kulowa chipembedzo chathu? Mukuiona bwanji nkhani nde mutumize ma SMS nkhani yaketu ndi imeneyo ma SMS kapenanso kuyimba tili pano pakuyankha khoyo kuti amalawi amve ndemanga yanu chifukwa ndemanga yanu imulimbikitsa wina wake kuyambira iwowo atibweretsera nkhani kufikiranso wina wake kumene ali kufa ambiri zinawachitikira izizi nanga ngakhale kuti ndi mayi uje omwewa iso nkhani zayilekera anthu ambiri ndipo zikuchitikabe chabwino lena mosabisa nkhani zikuchitikabe apa bwelanso kutenga kuti ine prophet Shadrach Angelo ku one god one kingdom ministry kuno ku Chiladzulu kulilangwe pamenepo ruba mboyo sana lakwitse chifukwa anthu amene akukondana amayenera kupanga zinthu zofanana ngati mmene analili Adamu ndi Hava kuti azichimwa anapangira zinthu mofanana mukumva kuti yayi anthu akuyenera zipanga zofanana chifukwa mmene Hava amachimwa akachitanso chimodzimodzi kwa abambo kuti yani prophet Shadrach Angelo kuchokera ku one god one kingdom ministry komwe kuchiladzulu kulilangwe yatiyamikire chifukwa cha ndemanga yanu. Apanso pali ndemanga ina akuti chikondi ndiye kuverana wina ndi nzake zisafike pakuthapo because of chipembedzo ayi koma nkhani ndi kumverana wina ndi nzake komanso kulolerana basi zikavutitsitsa nonse mupeze mpingo wina kuti nonse mukhale alendo kumeneko evase manase area 12 Ilongwe tikumana Wednesday service ndimakunyadirani Mr. Chitsamba ndi good boy ari Mr. Chitsamba ndi good boy please yeah tiyamikire
ife Mr. Chavula ya Chavula langa dzina limene lolo Danny Philip Chavula Mr. Chavula komanso a good boy a Prince Kalonga banda amene timakunyadira ninso abusa Evans mumatimvetsa kukoma kwambiri ndemanga yanu yamveka kuti iyayi zinthu chathapo for chipembedzo ingosankhanani kuti chabwino ngati iwe sukugonja tiye mwawe tingosankha mpingo wina tikakhala alendo kumeneko akutero tu munthu wa mulungunso mfundo yake ina mwaiva bwanji fundo imene ndaiva maana imene yandisangalatsa ndiyo tina papa abusawo phalombe omwewo aprofeti ndabusa akuchiladzulu ndabusa kuno kulilongo amene wa Manase fundo zawo zokutsutsana ode izabwerano ngati mwa debate anthu akumana sitingalolere kuti awawa ndi anthu amidzodzo awa sitingalolere fati tikaona aprofeti ya Shadrach akukamba zoti nga nsibambo wamene wachita bwino kumusiya mkazi wake fa yoti chosiyana zipembedzo ari mkazi ayina adzivela chifukwa Adamu ndi Hava anali limodzi amavelana kuchimwa anachimwiraso limodzi tamakitsidwaso limodzi mu nkhalango tamakitsidwa limodzi kombe sana kasiyane awaso Manase akambaso zoti chikondi chisathe for isana zipembedzo so tikaiona nkhani imene ndi nkhani yovuta kwambiri sinkhani yamasewera for anthu ndizimene upanga experience nowadays mova ngati fair yinyamata ndikambeno ngati mphale ya fair yinyamata timakhala ndi kujaja kupatula khabo kuti mene zililimu ine ndipange chonchi ndipange timakhala ndi chikhulupiriro kupatula khabo zijaja rokha komano khana chipembedzoyi ino ndingomba nkota pa zinthu zimene ayankhula makosana aweliwa kuti zikungofunika noti tipemphere kwa Mulungu kuti ationetse direction yoyelera chifukwa kategera maganizo wathu tidzingolimbana chipembedzo yakwayo ndilondoleni hayi ne chipembedzo yako sindingakulondole iweyo uyenera ndilondoleni hayi alese azipita kwake bwana basi alese azipita kwake aendelee yake zimene akana achikulireyo ndipo chikondi chathapo amayi ali kwawo pano chifukwa chakuti adatenga bwinobwino ali kumpingo kwawo akukhalira limodzi m'masiku oyambirira mumadziwa za nyowani zidzimutsa kenako tsiku lina wangoona nzibambo kuti pamodzi pano sipachitika zinthu zabwino sitingamapire kukachisi kosiyana iweyo kuyenera unditsatire ine monga bambo Bible limati akazinu mverana amuna akatelosa amayi mtima pamwamba amayi wawo dzaona ine matsa nyimbo ndine uku ndili ndikagulu kamene ndikuphunzitsa makwaya uku ndili ndi udindo kumeneko ndimasunga ndalama ndine kumeneko komanso ndikaonetsetsa kumpingo wathu amadalira ineyo wamphamvu ndineyo abusa akachedwa ine ndimayima intercession ndichokeso apa kunditumikira kakhale munthu wamba ndizovuta kwambiri sindingalole ndabamba kuti okay zikuoneka kuti pamudzi pano tamba kudelelana pano pato sefe kuvala matrauza tosefe matrauza tosefe ndife miro ya banja ino tsopano tosefe masaka ndiwo okay ndiyo weyo uyendelea yako neso ndiyendela yanga monga mwachipembedzo alesa amapiro chachi yake ndi apa paso uzipanga zako so ndizimene zachitika ku behind ndeno tikukambira pano mwina nkuteka kuti mwango junanso kumene kanemayo kuti kodi kanema amene ndeuti amene ndi GPS ija mumayimvayi ija mumayikonda ija ndi imene iyi tikukambitsana pano nkhani yokhudzana ndi zachikondi zimene zachitika m'maderamu akunena kuti wakuluwo asiya mkazi chifukwa chonena kuti mkazi wakana kualondola ku chipembedzo yawo kodi abambo akhoza alakwitsa chikondi chathapo chifukwa chakuti anthu salolerana kuti chipembedzo chikhale chimodzi kapena wina apite kwa nzake zizi zimene zavuta amayi sakufuna kutuluka mpingo wawo kutsatira abambo ndenanga ino amene muli mkukondana mukonzekera kuti mukalowenso mmawanja anu nkhani yake ndi imeneyi zikufuna kuzikonzeratu pati pompano nkhani imeneyi yangwe ndikumbutsanso tsikwina lake ndikudutsa chakwina kwake kusindikutchula napo kumana ndatsikana
ankayankhulana koma ine aina ndesindikakwatane ndi mamuna wa chipembedzo china atsikana onsewo anali zoti akugwirizana ndi fundo zimenezozo ndipo yonse pankabwera atsikana wina nkumanena zoti inu zanuzo Mulungu ayankhulapo inu ata ndani wa chipembedzo china tiziti inonso mungarani simungakhale naye chikondi atsikana aja mapatsana moni ndapapa zangophelezera ndi nkhani imene tikukambirana leroyi chifukwa yoti ndaziona soti ndi mentality yeso imene anthu tili nayo mentality imene anthu fere maganizira mene zilili pano pambiri timaganiza choncho tikhale pachimodzi komano pali zinthu zake zimangofuna kuphwanya maganizo athu ndiyeno zidachitikako kwina tili pa nkhani yomweyo sititchula poti mpaka nema ambiri tikuonera online takuona nisoni kumenekonso ku Facebook abusa Hope Massage tiyamikirenso fwa chakupanga chisankho kuti lero ndionere ku live pa Facebook ya GBS komanso Henok Mega amene yonso tiyamikirenso kuchokera ku 36 komwe umeneyo kuti makunyadirani mmatikonda zedi so zidachitika ndafunsa amayi bwanji mupemphera kuti ine panopa ndabwerera ku mpingo wanga wakale zidakhala bwanji kuti ine ndimapemphera mpingo wanga ndiye kumeneku abambo analinso ndi mpingo wawo ndi abambo kenako sitimagwirizana afuna ndipite ku mpingo kwawo ndinanyamuka nkupita ku mpingo kwawo iwo adasiya sapita kuti sapempheraso ndine ndakhala mkulu uyu wanditulutsa ndidiso lofira litachilofika pa chipumi diso kuti ufunika iweyo uzipezeko church wati usiye izi ndekupita umene cha abambo nkusiya chaka osaoneka kosa basi kulekeratu chaka chachitatu amayi tibwerere ku mpingo wanga okoja ndangomvetsedwa kuti mwabwerera ku mpingo kwanu kuti inu simukanake nde zimachitikadi zimene kuti pamene mumuzanzani kuti akulondoleni kukachisi ku mpingo muzidziwanso aine akenso mumtima mwanumo kuti mwayima kumene koko chifukwa ena mangolondola yeti osati foti akufuna koma foti inu adalini mwariro mwachikondi pokana nkhani muri chikondi chingathe chikondi chisathe napa pa record yange. Hello GBSTV live lanu dzina ndi kumene mukuyimbira network atithawa amenewo so tiyankhana kuti imve maganizo awo amenewo twakuyenera kutero afunitsitsa koma ma network ulendo uno mmene zikukhalira ndikukhulupirira kuti pofika 2030 tidzakhala ndi ma network amphamvu kwambiri wadibona kuti ntchito zikugwirika ntchito ndizikugwirika ntchito zikugwirika akavunga ma message athu kukonza kaye raya ntchito ikurani ndikuti zikuyenda zikalero yetu so nzanga please ngani yake imakhandi imene chimene chili chovuta kwambiri nchonena kuti anthu amatha kukulondolani no abambo a police inu nkusiya ino sakapezekako tsikana wina anachitanso mofanana anakodola abambo amenewo abambo amenewo dzina lawonso sitikutchula abambo amamfuna mkaziyo sana kani anawuza kuti ngati mufuna ine mundilondole kukachisi ndi awapopeza kumfunisisa mkazi sana nyalanyazi anapita kukachisi kucha makhala mkazi ucha anasiyako abambo anakhalirira mpaka pano ali ndi udindo kuti kumene kuko zachikondi zinathapo kalikali suyo sopotuluka chechi inali soyo kuti abambo sindi wafuna mafuna apo muke basi iye anasiya nde zokokerana mipingosi zimafunika kuti muzitha kuziona ine yakenu kuti kumpingo kodi mwayima ino mwayima kuti mkumpingo kufa kuli ena amampita ngakhale amuza mkaziyo kapena mamunayo kuti ubwere kwathu
kumpingoko amakauti iwoso sana ime kumeneko kumeneko amadandaula kuti ndi mkhristu wina wake kuti osalimbikira ndakufuna nzake akakhala kumeneko azilimbikira kumenekoko khani ndizimachitika kozi ineso ndakumbukira koso ena ake ine nkhani imene inayidziwira panjira yoti panali banja lina amayi atakwatira ana ayitsikana nthawi nyamara nthawi imeneyo onse anali amipingo yosiyana onse koma anali akhristu koma amipingo yosiyana atakwatirana aliyense amapita kumpingo kwake kenako nkhani yomwe timayambirana zoti apeze mpingo wawo anapeza mpingo onse ndomapita kumene kuja akupita kumene kuja abambo ndikusiya nkuyamba mpingo wina akapita kumene kujako kenako amayiso ndikutani adzalondolaso kwalondolaso kwina kuja panango thaza kazuli zitatu abambo ajaso ndikudzasiyaso kwina kuja ndamayaja amangopitirizana nojo kana uri nawo azingoenda itano zinapeza kuti apita kumene kuja abambo aja nkukasinthaso mpingo ndamayaja futi kwina kuja anakhalitsa kwazolowera ukoso aramba kwakwenyana kuti asiyeno amayaja anakano kuti ayi neyo sindirani sindisiya ndi banja lina adzamuvura mpingo moja ndi wasataniki mwakuti chifukwa chanu kwakamira ayi uchita zosalongosoka ndi anthu ena endiyena kumene koko chifukwa kutani ukakamira so pankhani azipembedzo yomweyi tikamaona kuti munthu mmodzi akakamira chipembedzo chake anthu so timapeza kuti tamboganiza zinthu zina kuti ayi mwina uyuyu kumene kuchako mwina atondakula mpingo sipayenda bwinoro chifukwa yake ukakamira so zimabweretsa anthu maganizo osiyana-siyana nde chifukwa ya zimene zizi chifukwa zimabweretsa kuti anthu ambokhala ndi maganizo oti asiyane rayo nde imene kukakamira ifwa yani ndi tingosiyana ukhale komweko alesalo ayendere yake ukaona zimene ukupangazo zipanga zomwe zimeneso ndipeza zina zochita komano ine ndayimabe pa nkhani yomweyo tine kumbali ya ineyo sindikuziona bwino kuti chikondi chifikepo kuti chatha anthu asiyana chifukwa yoti zipembedzo zasiyana anthu zomwe zikutanthauza kunena kuti inuyo murachirika mphumi mwampeza mkazi koma wampingo wina mwachirika rumphumi ndachitika mphumi mwampeza mkazi koma wampingo wina simungamusiyitse ayina sindingamusiyitse achite mwakufuna kwake pamene karanga ndilondole zabwinobwino itu pamene mulungu adzamuyankhulire kuti ayi weyo wenokhale mkazi womvera umvere mamunako lino ndiyankhule moyo komano sikuti ndikafike poti ayi we ndineyo chathapo mauti mwakuti ayi sinkhani yabwino imeneyo kuti tidzive kuti anthu asiyana chikondi chabwinobwino ifa na chikondi sinkhani yazibwanabwana munena anthu amafika podzipha chifukwa kuti aloza chikondi anthu ndipota pakatipa I think pangamba zatikozi koma pakatipa zinazati nthani kuti anthu ambiri akuzipha kuzimangirira nkhani yake tidzikonde chonchi ayi wathitsa chibwezi pa foni ayi zakhala chonchi ayi zikhala chonchi kwina kwake anthu mangozimangirira zosakhala bwino nkhani zake zimenezi nkhani zake ndi zimachititsa so ndingati zomwezi iweyo nankonda munthu mathelo wamalizira kuti ne awa nde basi ine ndamalizira nkhani zachikondizi adziyakuza kuti ayi we ndineyo ayi chifukwa mipingo zipembedzo tikusiyana mipingo tikusiyana ndikumbukiranso kuti mbali ya kwanuko ngakhale sititchula kwanu angakuvureni anthu akufunsana koma mbali ya kwanuko chaka china tidamvetsedwa kuti mamuna wina adachitika somphumi mkazi komano adali wachipembedzo china awanso anali zikhulupiriro zawo ndipo choka kunjako ku South Africa pobwera anapeza kuti mkazi uja ali ndi chibwezi china pofunsa kuti zikhala bwanji anamuyankha kuti kwathu sangakwatirane ndi mtundu wa chipembedzo ngati chimene womapembedza nkhani imene ndi mamuna adalusa kukamukhabakhaba mkaziyo iye nkudzipha iye ankaona ngati wafa mkaziyo koma sanafe ndidangomvetsedwa kochoncho ndithu mchaka china chake inu imene idakupeza imene inandipeza ndiponso panali poyendekana kwambiri ndi kwathu ayi musapeterezo foro komano nkhani yake
ndi chipembedzo. Zomwe zikutanthauza kunena kuti dziko la Malawi linaluzanso munthu pa nkhani ya chipembedzo. Akuti singakwatirane ndi inuyo fa chipembedzo chanu kwathu akana ndi zinali zovuta. Wina adavulala alinzipyera pano thupi lonse zoopsa, wina adamwalira. Nkhani yake ndi dzipembedzo. Chabwino tikaona nthawi apanso yapita kumalechereche, tiyamikire kwambiri nzanga Prince chifukwa cha ndemanga zako kapena tinene kuti kuzukuta kwako koyambirira fa iwe ndamene alikalambula bwalo. Tiyamikire kwambiri fa chore panga chisankho kuti ndipite konkona nenso ndikalankhule pa nkhani imeneyo. Zikoma kwambiri kulikonse kumene muli. Langa dzina Daniel Philip Chavula, Mr. Billionaire. Sindali ndekha, inali ndi nzangayi Prince Kalonga kupanda pakamera Job Michael, ndipo makina umeneko kunali achikulire Romeo Kazikamera maonetsetsa kuti chilichonse chikhale bwino. Bwanji tidzaona nenso sabata ya mawa tsiku ngati ili nthawi yomwe ija. Zikoma.